Seconda ripresa. Prednja radi, smeta. Tako, diši lijepo. Otklone od tih njegovih direkata. Dole brada kad ide ta izmjena. Vidiš te udarce i otklanjaj od tih udaraca. Tako, da. Pa sjevneš. Kad dođe, kad bliži bude. Tu budi sada, sredina ringa. Vrti u sredini, tu budi. Tako, sredina ringa. I tu okreni sada. Vidiš tu desnu, vidiš tu lijevu, vidiš tu desnu. Tako, niže. Bello! Skoncentrirat se, vidiš udarce. Tako. Mekan. Okreni. Prednja s noge. Prednja s noge. Prije njega moraš sjeći. Moraš prvi. Tako, da. To. Bačit ću tako. Kad razmišlja, kad priprema. Iznenadi. Kad Che razmišlja. minchiarisci. Prije njega. Si sta dando tutto colore. Prije njega. Njega čeka. Tako, da. Tu si, osvaja ring. Ne može ni on. Tako, sad. Sad si tu. Prije njega. Vidiš udarce. A vidiš to, ide samo ta lijeva, desna, možeš ga držati na ruke, jebote. A možeš ga na ruke držati, lijevu, desnu, ide stalno. Bello! Bravo Andrea! Grande Valenti! Vai, KO, vai! Dai Nandro, Memo! Bravo! Vai! Kreni! Vai che è tuo! Vai! Grande Andrea! Grande! Vai, ammucciola sta partita! Bravo Andrea! Vai subito! Vai! Pigliatavillo che è meglio! Vai, che non ce n'è più! Bravo Andrea, grande! Diši tu. Falti subito! Cattivo Andrea, cattivo! Vai, spaccalo, vai! Spaccalo! Još ti! Bravo! Bravo Andrea, bravo! Bravo Andrea!